Шундай һорау баягы һорауга бәйле. Мосафир кем була икәнен аңлаткас, мин аптырашта калдым. Безгә 80 километр үткән кеше генә мосафир була дип әйткәннәр. Мин авылдан 10 километр алыслыкта урынлашкан район үзәгенә йөреп эшләйм. Мин мосафир булып сыгаммы, сөннәт намазларын укырга яраймы мосафирга дип һорагандар. Бер һорауда бер нисә һорау инде. Беренчедән дөрес, без баягы әйткәйнек, мосафирдың кайһы вакыттан мосафир булып ханалганы турасында. Ягъни, әгәр үзенең авылыннан я калаһыннан сыгып китһә һәм ниндидер билдәле ишаратты үтһә, ана шуннан башлап ул мосафир ханала. 80 километр турасында әйткәнегез, ул сәфәр нимә икәнен аңлата. Сәфәр, ягъни мосафирдың юлы, ул 80 километр, ысынлап та. Шуға кеше әгәр ниндейдер сәфәргә сыккан икән 80 километрлык юлга, ана шул кеше авылының я калаһының һыҙығын үтеү менән мосафирга әйләнә. Шунан һеҙҙең район үҙәгенә йөрөүегеҙ, әлбиттә, был сәфәр булып һаналмай, әгәр сәфәрҙең ниндейдер ҡыйынлыҡтары булмаһа. Сөнки 80 километр тиһәк тә, беҙ бит инде тағы ла ул сәфәрҙең ҡыйынлығына ҡарарға тейешбеҙ. Ҡайһы ваҡыт 80 километр түгел, әҙерәк булһа ла, был бәлки сәфәр хөкөмөнә керә, сөнки унда билдәле ҡыйынлыҡтар бар. Был айырым бер тема инде. Шунан сөннәттәргә килгәндә, сәфәр ваҡытында сөннәттәр уҡылмай, истисна, исключение, иртәнге намаҙҙың 2 рәкәғәт сөннәте. Мана был сөннәт уҡыла. Һәм шулай уҡ витр намаҙы ла уҡыла.